Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mwadzuka bwanji ana a Mulungu konse kumene inu muli. Apa tikupereka mapu amalo amene kuchitikire msonkhano. Monga tonse tikudziwa kuti msonkhano uyamba lero madzulo. Lero Friday pa 8 May madzulo. Kwanza tunonse amene muchokere msewu wa Nkhatabe simuyenera kukafika pa Dwangwa. Muyenera mutsikire pa Nkhunga stage ngati mwakwera magalimoto. Muyenera kutsika pa Nkhunga stage ngati mwakwera galimoto. Ngati mwayenda pa njinga ya moto kapena pa njinga ya kapalasa, mukuyenera mukhotere pa Kanyenda Primary School. Pa Kanyenda Primary School pomwepo mbuyomu pamatchedwa kuti pa Nkhunga Primary School. Pomwepo pankatchedwa kuti pa Nkhunga Primary School. Tanthauza kuti mutafunsa kuti Nkhunga Primary School kapena Kanyenda Primary School ndi kuti malowo ndi amodzi. Ndiye kuti nonse amene mungatotsikira pa stage ya Nkhunga muyenera kubwerera mbuyo, mupeza 4 ways. Pamenepo ndi palanki pa njinga za moto, mupezanso chikwangwanicho cholemba Kanyenda Primary School, imene tuti mbuyo mwankati Nkhunga Primary School. Dzina limene mungalipeze pa chikwangwanipo likulozerani kumalo kumene kuchitikira msonkhano. Ndeti ingotsetserekani kupita ku primaryko sipatali, kuchokera patala ndi pafupi. Ndekuti nonse ochokera msewu wa Nkhatabe mwafika pa msonkhano. Ino amene mwatenga magalimoto a hayala ingokhoterani pomwepo pa chikwangwanipo, osafikanso pa Nkhunga stage, kungokhota pomwepo kupita ku primaryko. Kwa inu amene muchokera msewu wa Lilongwe komanso Blantyre, mwanjira ina amene muchokera msewu wa Nkhotakota, ndekuti mufika pa Dwangwa. Mukafika pa Dwangwa trading mukatsika, ingopezani wanjinga ya kapalasa amene amatchedwa wakabaza, ena amati wa dampa, muli mosemo. Tampezani mumuze kuti mukupita pa Nkhunga Primary School kapena pa Kanyenda Primary School, mene tuneneramu kalero limatchedwa Nkhunga Primary, lero limatchedwa Kanyenda Primary. Ndi malo amodzi onsewo. Zintengera kuti amene mwampezayo akudziwa dzina liti. Ndiye kuti amene akakutengani adzakufikitsani pamalo pamene pali msonkhano. Kuchokera ku Dwangwa kufika pamalopa pali msonkhanopa ndiye kuti amachaja 1000 kwacha. Akabazawa amachaja 1000. Malo amene topangira msonkhano ndi pa primary pamenepa. Kati pali kusamvesesa teni tifunse kufikirana tidzafike pamalopa. Nambala ndi yomwe ija. Amen. Mpingo wa Mulungu. Amen. Mbuye akudalitseni nonse madzulo ano kuno ku Dwangwa. Madzulo abwino pamene ana Mulungu tasonkhana kusonkhanira ku chifuniro cha Mulungu, pakuti tonse tili nacho chikhulupiriro kuti ndife ongodutsa, ndipo tili ndi chiyembekezo china kuti ukatha moyo uno tikakumane naye mfumu ya mafumu, amene akatigawira ufumu woposa ufumu wa dziko lapansi.
amene akatipatse mtendere oposa mtendere wa dziko lapansi. Choncho tasonkhana tonse madzulo ano kuyang'anizana ndi ufumu wa Mulungu. Ine ndikulandireni m'dzina la Yesu kuti amen. Amen. Zikomo abale ndi alongo amene mwachoka ku madera olekanalekana kuzasonkhana pano. Tili ndi magulu mpingo wa Mulungu ozungulira pafupi Malawi yonse. Tazasonkhana pano panwangwa, kwina kwachoka mmodzi, awiri, kuyimira maboma awo. Izi zintsalire Mulungu kudziwa chochita ndi inu ana a Mulungu amene muli mkulakalaka kuchita chifuniro chake. Iye alinso ndi chochita ndiwo amene amafunafuna nkhope ya Mulungu. Koma kwa ine ngati munthu ndinene kuti mtendere wa Mulungu kwa anthu nonse. Amen. Ambuye akudalitseni. Ine nzanu amene ndayima pano madzulo oyamba a msonkhano wa tsiku la Sabata mu msonkhano uno pamene talowa maola a Sabata madzulo alachisanu. Ndikulandireni ndi ganizo limodzi lokha longokudziwisani zinthu zitatu kapena ziwiri zimene zikusowesa mtendere, zimene inenso zidandisowesa mtendere ntakumana nazo. Tamvera. Olankhulane ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Mbiri yanga ndiyakuti ndinali ku chipembedzo cha Satana, ndinamtumikira Satana zaka pafupi 70. Mulendo wa kutumikira Lucifer ndinakhala ndi kudabwa, nthawi zina kusangalala, nthawi zina kuchita mantha, malinga ndi kusintha kwa ufumuwo kosagwirika, kosapereka chiyembekezo cha moyo, koma kudzaza ndi mantha. Zaka 70 ndikuchenjeza inu amene lero mukulakalaka mutapita kwa Satana chifukwa cha mavuto a nthawi ya pansi pano amene akupanani, amene muli ndi chiyembekezo kuti yankho lanu ndi makobiri. Nomata ndalamayo muyipeza motani, koma mwakhonzeka kudzipereka kwa Satana chifukwa cha mmene zathinira. Madzulo ano tatiyeni inu ndi ine tikumane apa kuti inu mufuna kupita kwa Satana koma ine ndikuchokera kumeneko. Ndiye ndikulonjereni inuyo amene mukufuna kupita kwa Satana, ndinene nanu kuti moni. Mungalole kodi kuti inu ndi ine musadayambe kufotokoza za kumene mukuchokera kwa Mulungu pakuti mwatopa naye mukufuna kumusiya. Ndiyambeka ine ndikufotokozereni kumene ndikuchokera. Amen. Chifukwa pano takumana othawa, mukuthawa mu ufumu wanu wa Mulungu. Zifukwa zimene mukuthawira nkuti mayankho ambiri akumene mukuchokera saoneka ndi maso. Kumeneku mukuchokera inuku mukati mwadya mukunena kudya chikhulupiriro. Mukati muli ndi mtendere mumakhala ndi mtendere ndi zinthu zimene maso anu sakuziona. Mumakhala amtendere mkati mwa thupi, mu mzimu kumene mukuchokera. Koma thupi limene lanyamula mzimuwo limakhala likuphwanyika, kunyenyeka, kubowokabowoka. Choncho
mukuganiza kuti mupite kumene amakonza thupi, amadyesa thupi, amasangalasa thupi, koma mzimu akudandaula. Ndiye mwatenga mzimu ulendo naye kuthupi kuti mukapeze zosowa za thupi. Ndiye ine ndikuchokera kumene thupi limasangalala, limavala, limadya, limanyezimira, limanunkhira, koma mzimu amadwala, sasangalala, sakhala chiyembekezo chabwino, amakhala wonjenjemera wamantha. Ndiye madzulo ano kadwango zakhala bwino chifukwa tikukumana pakati. Inu othawa kwa Mulungu, ine ndikuthawa kwa Satana. Mwamwayi lerolo ndiye ambe kulongosola ndine amene ndikuthawa kwa inu mmawa asogolera kakupasani pata, kayatsekulira akazakupasani pata pasongano, nanu muzafotokoza kumene mukuthawa. Ameni pi. Kodi mumveka zimene? Ameni. Ameni. Sizocheza kumene ndikuchokera kwa Mulungu. Kumene ndikuchokera ineku, mfumu ya kumeneku amatchedwa kuti Lucifera, kapena kuti Satana, kapena kuti Satana mdierekezi, ena amati mdiekerezi. Muli monse ndiye mfumu imene ikuchokera kuboma limene ine ndikutaniko ndikuthawako. Mfumu umenewu kuli iyeyo Lucifera ndi wamkulu, ndi amene amayang'anira dziko lonse. Kwa inu anthu mukakonda kuti akulamuleni, ndi ziwanda zimene zilibe chisankho zinakonda kale kukhala pamaso pake, ndi amalamulira kumeneko. Ine nditanjoyina, ndikunena kumene ndikuchokera, nditanjoyina kumampembeza ndikumakhala naye zaka zonse zimenezi. Kumeneku mbiri anthu inu mumamva kuti akuti anali wolemera, akuti ankayendayenda dziko lapansi, akuti ankakwera ndege. Zonse zimene munamvazo tazisungeni pang'ono. Ineyo ndikufotokozereni zowawa zimene ndimakumana nazo kumene. Ameni pi. Pokhala ndi mdierekezi zaka zambiri, tsiku lina anandiyitana kuti ndikakhale pa msonkhano okakumana naye maso ndi maso. Tamvera, mu msonkhano umenewu ndinakadziwa mmene Lucifera amalamulirira dziko lapansi, kuti ulamuliro wake anawuyika mzigawo zitatu, koma ali ndi chigawo chachinayi chimene amachibisa, safuna kuchifotokozera bwino, koma amalamula ndi zigawo zingati? Zitatu. Koma chachinayi sachilongosola bwino. Koma madzulo ano mungonena kuti amayang'anira ngodya folo za dziko, tiziyike kuti zigawozo zikhale zingati? Zikhale folo. Ameni pe. So tamvera, pamkumano umenewu ndikufotokozera inu amene mukuthawa kwa Mulungu. Amen. Ndene ndikufuna ndikufotokozereni ndayimane ndinachita mwayi kwambiri kusiyana ndi nonsenu, fo inu mumangomva za Satana. Kodi simumveka zimenezi? Koma ndayimane ndine ndikufotokozera kuona ndi maso, ndiye ndikhoza kufotokozera bwino kusiyana ndi inu. Kodi simumveka zimenezi? Kumene ku Lucifera kuli iyeyo amatchedwa kuti Satana. Sali yekha, ali ndi chiwanda china kapena ngelo wina mfumu wakeyo amene amamutcha kuti Satana che. Akwananga awiri. Kodi sikumveka zimenezi? Mukachoka pa Satana che mumazapeza mkulu amene amamutcha kuti Belzebuli. Kati limodzi. Number 4 mumazapeza mkulu
amene amamutcha kuti Leviathan. Kazi kumveka zimenezo akwana ngati awawa ndi atchulawa ndi mizimu yakugwa kuchoka kumwamba kugwa ku dziko lapansi. Mukapita ku buku la Chivumbulutso chapter number 12 amafotokoza kuti kudali nkhondo kuja pamene Satana ndi angelo ache, Mulungunso ndi Bible limati Mikaeli ndi ndani ndi angelo ache. Kodi zikumveka zimenezo? Ndiye pena pake nkhondo idafika kuti yafika pa cruzamento. Kodi zikumveka zimenezo? Idafika paja pa mphambano pa 4 ways, pakuti Mulungu mwini wake sanayimirire kukamenyana nkhondoyo, chifukwa wangotuma ngelo waukulu kuti akatsogolere nkhondo. Ndiye idafika pakuti mphamvu za ngelo zimene adalandira kuchoka kwa Mulungu zayamba kutuluka mu nkhondo. Mbiri imene Lucifera ankandifotokozera ine ndayima pano akunena kuti pa nkhondo mumayimva ija anamenya nkhondo ija zigawo zingati ziwiri. Gawo loyamba ndi limene angelo anapita ndi mphamvu zawo za ungelo basi. Kazi kumveka zimenezo? Ndi akachita nkhondo ndi mphamvu zawo za ungelo, nkhondo imayenda draw, palibe amene amaoneka kuti akuwira. Lucifera siku limenelo amalankhula moyerekedwa kuti pang'onong'ono tikanagonjetsa, chifukwa mphamvu zimene amagwiritsa ntchito zinali zacha ngelo ndi ndani ndi ngelo. Pakati pa angelo a Mulungu sipanabwere chithandizo chachiwiri chimene chidathandiza angelo kuti awine nkhondo. Now Mulungu akuona kuti angelo ndi angelo akumenyana mwamba, koma nkhondo sakupezeka kuti awine ndani, ikuthera draw, chifukwa ndi ngelo versus ngelo. Ndisadapite patali pa mfundo iyi ndimafuna ndikupaseni chithunzi chakuti simudzapambana nkhondo iliyonse mdziko lapansi, mayesero aliwonse mdziko lapansi pogwiritsa ntchito umunthu wanu, ngakhale umunthuwo mutawonjezerako maphunziro simudzapambana. Mutawonjezerapo kudziwa simudzapambana, olo mutawonjezerapo ndalama simudzapambananso. Amen. Kuti mvana mpaka pa nkhondoyo patabwera mphamvu ina. Ine ripoti lakuti angelo oyamba a Mulungu pomenya nkhondo ya pa Chivumbulutso chapter number 12, ngelo ndi ngelo ikangopita popanda oneka kuti akupambana, ndinazimvera kwa Lucifera. Kodi sikumveka nami? Ndikunena kumene ndikuchokera. Koma tamverani, Lucifera anafika pa pointi yofotokoza pa mkumano anati pamene padatuluka mphamvu za Mulungu kulowa mwa ngelo, tinaona ngati chiwerengero cha ngelo olimbana nawo chikuchuluka koma sichinkachuluka. Kodi sikumveka zini? Tinkaona ngati chiwerengero cha angelo a Mulungu chikuchuluka koma sichinkachuluka. Akutanthauza kuti Mulungu anachita release mphamvu zache kuzipitisa kwa ngelo. Kodi sikumveka kwa ngelo wake. Pamene mphamvu za Mulungu zidangochoka kwa Mulungu ndikupita kwa ngelo, mumawamva mu Chivumbulutso chapter number 12 aja ngachabe sadachite kanthu mpaka pamene Mulungu analowerera. Kodi sikumveka zimene? Zikupaseni chithunzi chakuti kulibe ngelo ku dziko lapansi amene angalimbane ndi Lucifera ndikumugonjetsa. Ndikunena chigawo cha ngelo tisanafike kwa inu anthu, mpaka pamene Mulungu mwini wake anayamba kuti ndakuti atalowerera
ndi pamene nkhondo ija ife tidaoneka kuti tafoka. Kodi zikumveka zimenezi? Ndakunena kuti tinasamusidwa mu ngodya zonse zinayi zimene tinkakhala tinatsikira ku dziko lapansi. Ndi anali ndi chilisti cha mafumu amene anatsika nawo mu boma la kumwamba la angelo akugwa, ma fallen angels. Chikhala chilisti chachikulu kwambiri chakuti kuti ndiyambe kuchiwerenga pano ndi kuti msonkhano ukufunika uzatesana yuki ya mama. Kodi zikumveka zimenezi? Kuti mmodzi angelo amenewa amene ankandifotokozera amafotokoza ngakhale ni ntchito zawo zomwe. Maufumuwo anali ni ntchito zawo. Mumaziwa kuti maufumu akumpoto ndi akumwera ndi olekana. Zikumveka tilimodzi kuti tilimodzi mafumu akumpoto ndi akumwera ndi osiyana. Koma mumve pano, mukatenga mafumu akumpoto ndi mafumu achigawo chapakati china ngati nchewu amayenda mofanana. Zikumveka zimenezi? Ine ndimati ndinene kuti musamaganize kuti panoka mungayipambane nkhondo yolimbana ndi ufumu wa Satana njerekezi ku dziko lapansi. Ayi, tikufunika anthufe tipeze mphamvu ina yochokera kumwamba. Ameni pia. Imene itithandize kuti tiyende komanso kuti nkhondo imene tiyipambane. Kumene ndikuchokeraku report limanena kuti pa nkhondo imeneyo titalephera ndi kugwa dziko lapansi ndi mndandanda wa mafumu athu. Kungoponda mlengalenga tinayambiratu pomwepo kugawananso cha maudindo. Kasi kufeka zimenezo? Ndi amati ukumuona uyu dzina lake ngelo uyu ndi Satana che. Sopano mumvese akanena kuti Satana che ndiye kuti ankandionetsa ngelo wakugwayi koma okhala ndi maonekedwe achikazi. Koma kumwamba ngakhale dziko lapansi kulibe angelo amuna kapena akazi. Mulungu mmene analengera angelo ndizobalalitsa. Ndingokufotokozerani ine ndayenda naye Lucifer. Ndayima pano sindingakuwuze ndi kuti Satana ndi wamkazi kapena ndi wacha wamuna. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Saoneka kuti ndi wamkazi kapena ndi wacha, koma amatha kutenga maonekedwe amene akwafuna nthawi iti imeneyo. Uku ndikupitako ndikakhale msungwana apita ngati cha, uku ndikupitako ndikaoneke ngati chinyama apita ngati chicha. Sotamvera ndi ngelo uyu otchedwa Satana che ankakhala ndi maonekedwe komacha achikazi. Kasi kumveka zimenezi? Ndi anafotokoza zinthu zingapo za mmene ngelo amene otchedwa Satana che amagwirira ntchito yache ku dziko lapansi. Kodi zikumveka zimenezi? Sindingazikwanise zonse koma ndikuwuze ndi zitatu. Number 1, Satana che akuti ine ndakudzoza iwe amene ndi Lucifer kumuuza nda Satana che kuti ukasinthe maonekedwe a dziko lapansi kuzolengedwa za Mulungu. Pankhani pamene munthu aliyense ukakamuona Mulungu wamulenga, wamuona Adamu Mulungu wamuona Hava ine ndakupanga asaini kuti ukansinthe maonekedwe. Ndi amanena kuti pokasintha maonekedweko ukasinthe koyera ndi kwakuda. Ndiye amanena kuti black and white magic ukagwirisa ntchito chinthu chiti chimenechi. So Satana cheyi ntchito yoyamba imene anampatsa kumene ndikuchoka ine ndiyosintha maonekedwe a dziko
dzikoli sindikunena nthaka ya dwangu atapondayi. Ameni mpingo. Kuti limodzi? Yes. Koma tikunena munthu okhala pa dwangwa, munthu okhala pa dziko lacha ukalisinthecha black and white, kutanthauza kuti ukachite naye mkati pomusintha, ukachite naye sokunja pomusintha. Ameni mpingo. Ndizokhumudwitsa kwambiri mmene ine ndikuchoka uko kwa Satana kubwera kwa Mulungu, ndikuzapeza kuti Satana ndionetsa ine ndikubwerayo kuti ngakhale ukubwera uku koma nawa mamembala amene ine ndakwanisa kale kwasintha. Waona maonekedwe awa ndikuuze ndi chipembedzo cha Satana. Kugulu la chipembedzo cha Satana kuli maonekedwe a munthu kunja kwa thupi achisataniki. Kazikuveka zimenezi? Amen. Ndiye kuli maonekedwe ankati mwa munthu achisataniki. Ndiyambire maonekedwe akunja kwa munthu achisataniki. Tamvera. Number 1. Maonekedwe a munthu kunja kwa munthu achisataniki. Number 1 ndi kusintha kwa mtundu wa chikopa cha munthu, kutaya maonekedwe achilengedwe chimene Mulungu anakulenga nacho, nkutenga chionekedwe china. Ndi ntchito ya Satana Amen. Amen pili. Amen. Kuti kumfana pano? Yes. Inu muli pa mpingo, inu muli pa organization, inu muli malo aliwonse, koma mwasasamala kanthu mukamayang'ana zikopa zanuzo mukapeza kuti zidasintha mtundu wa maonekedwe, kutaya maonekedwe ake oyamba. Satana amathandizira kusanduliza chikopa chitayecha maonekedwe. Kodi ndikuveka ine? Amen. Ndikuveka mpingo wa Mulungu. Yes. Amene Satana nga amene ndikuti sindinganene kuti ndi wamkazi kapena wamamuna, koma ine lero ndingakuze kuti mmene umunthu wanga ndidamuonera tsiku limene ndikunena kuti ngelo amene ndi wamkazi malingana ndi mmene adachitira apiye kwa ine anaoneka ndi maonekedwe acha ntchito imene anampasa ndiyosintha maonekedwe a munthu ku dziko lapansi. Mungakhumudwe kwambiri ana Mulungu mmene mwasonkhana nonse pano kukuwuzani kuti ambiri mwa anthu opemphera ndi mamembala a Satana Anakhala bwanji mamembala a Satana analilolera dziko lapansi lapase zinthu mthupi mwawo zimene zikasinthe maonekedwe, akaoneke mmene sanabadwire, koma akatenge maonekedwe akaonekedwe ka chinthu china chake ku dziko lapansi. Kudesi kumveka na Mulungu? Amen. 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 Satana watumidwa kuti akasinthe maonekedwe a munthu ku dziko lapansi. Sindikudziwa mmene thupi lanu la inu panoka akazi ndi amuna mukulionera lero ndi mmene linabadwira kapena kufika lero lasintha. Muliona bwa? Muliona bwa? Mupeza kuti thupi lanu silikuoneka mwachibadwa chimene munata lero. Thupi lija mwalisanduliza mtumiki osanduliza matupi. Lucifer adandionesa, adalipo makosa nawa tsiku limeneli angati 4. Amen. Amen. Panali mwini wakeyo Lucifer ngati mfumu Satana, ndi pambali pake panali Beelzebuli.
pambali pake panali Satana che, koma chapatali osati chapafupi panali amene amamucha kuti Leviathan. Mugwire mawu akuti chapatali. Kodi zikumveka zimenezi? Ndinadabwa mu msonkhano umenewu kuti nanga uyuyu ngelo uyuyu malo mokhala pa laundi tebo tizikambirana azipatula okha akhala uko sali pakati pa atatuwa chifukwa ndichifotokoza mu msonkhano. Amen. Kuti kumvana pengwa mu ntchito ya kusintha matupi inapitirira ku dziko lapansi kuchokera pamene Lucifera anagwa mdziko lapansi. Chapakatipo anayesesa Satana che ndi kuyamba kuyimika makwini ku dziko lapansi. Mmodzi mwa makwini amene amosa kuchepesani anali Jezebeli. Timampeza nja mkazi wanda Wahabu. Kodi zikumveka zimene? Mukadakhala kuti mudamuona Jezebeli anali mzungu maonekedwe, sanali munthu wakuda, anali cha mzungu. Azungu amabadwa kale ndi tsitsi cha lija inu mmalilirira kumaliperekera ndalama, mzungu amangobadwa nalo locha uchakali lositasita kale azatu achatu ndodala. Kwezo mveka zimene ine ndimakachita kulima kumunda kuvutikira maganyu sisi langa likalenga tinda likalenga tinsuku. Kwezo mveka kusausa pakomo kuvutisa amunanga kuvutisa amayi wanga kuvutisa abale anu kuti akupase ndalama kuti thupi lanu likalenga tinda. Satana che ndinampeza kuti iye ndioneka kale choncho chimozimozi imene analiliso nda Jezebeli sana sowe chithandizo chilichonse. Kodi zikumveka namo? Koma Lucifer atansankha anayamba kusintha cha maonekedwe kuti ayambe kuoneka mtundu wina. Kodi zikumveka namo? Msonkhano umenewu sunathelepo pai. Anapita akulu amenewa ndakunena kuti tabwera kuno ndikuonese uyu mkulu uyu kumudziwa. Ine ndikuti hayi inetu zaka zonsezi ndakhala ndikucheza ndi inuyo anyamata anu wasindi watani awa ndakuti winayi ndi Beelzebuli. Amen. Kodi zikumveka eti? Amen. Uyu ndikumutcha kuti Beelzebuli ntchito yake ndi kusanduliza, kusintha, kulamulira maufumu a dziko lapansi. Akunena nga Beelzebuli ndiye amandifotokozera mmene maufumu achilungamo a Mulungu amayendera. Zikumveka ndiye amati zinasintha tsopano maufumu a dziko lapansiwa. Ndinatuma uyu kuti ufumu uliwonse ukasankhidwa usalemekeze Mulungu ulemekeze nda. Kotero kuti kufika ngakhale pamene ndayima pano mukaziona nkhope za mafumu a dziko lapansi kuti sizilemekeza Mulungu, ulemu wawo umapita kwa Lucifer, ndi chifukwa chakuti analandira oda kuchoka kwa nda Beelzebuli. Yes. Kodi ndumveka ine? Ndumveka na Mulungu? Mafumu ndi maulamuliro a dziko lonse lapansi mumve pano mphamvu zawo, ulamuliro wawo. Mfumu yayikulu, mfumu ya mafumu, inkosi ya inkosi imene imayang'anira maufumu ochoka mwa anthu ndi Beelzebuli. Kazi kumveka zimenezi? Amen. 1 Mafumu chapter number 19 tuwerenge verse number 2. Tuwerenga buku la 1 Mafumu chapter 19 verse number 2. Mawu akulu akuti Eliya athawa Yezebeli. Verse number 2. Sono Yezebeli anatuma mthenga kwa Eliya wakuti milungu
indilange nionjezepo ngati silinganiza moyo wako ndi moyo wa mmodzi wa iwowo mawa nthawi yomwe ino. Verse 3. Welengani verse number 2. Verse number 2. Tsono Yezebeli anatuma mthenga kwa Eliya wakuti milungu indilange nionjezepo. Ndimafuna mawu akuti anatuma mthenga kwa Eliya. Amen. Nati milungu. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Indilange. Njakuti Eliya ali ndi mulungu. Mafumu atsiko uyakulankhulayi ndi Jezebeli, mkazi wanda mwanjira ina amene amalankhulayi ndi mfumu nda. Chifukwa zimene akuchita Jezebeli pano zikuchokera kuchipinda. Akambirana kale ndi nda Ahabu. Tamvera, Ahabu mungamtembenuzire kumanzere, mungamtembenuzire kumanja, mukampeza kuti anali pansi pa ulamuliro wa ziwanda kuchokera nthawi imene wapanga banja ndi Jezebeli. Yes. Kazi kumveka zimenezi. Amen. Choncho nyumba yonse inakwanisa kusintha malamulidwe. Sana lamule ngati mfumu ya Israeli yoopa Mulungu, koma anayamba kulamula ngati ufumu wanda. Ndiyo Bible imene likunena kuti koma milungu indilange. Ndiye sopano pakati pa milungu indilange Jezebeli ankanena milungu inga itatu. Kazi kumveka zimenezi. Amen. Amen. Amanena Beelzebule, Satana che komanso Leviathan yakwana inga itatu. Amenewa inanditani ine andilange. Amen. Talika ndikuze niwako sana, ulamuliro wa Satana ndielekezi umagwedeza maufumu a dziko lapansi kwatela kuti mdziko limene inu ndine tikukhalani mumve kuseri kwa milima ngakale poonekera ufumu wa dziko lapansi uli njenjenje ukukanika kukhazikika chifukwa patsogolo pa ufumu wa dziko lapansi pali Beelzebuli. Kwa hiyo ufumuwo kaya pakala mzungu kwa Amerika, kaya pakala mzungu ku Germany, kaya pakala mzungu ku China, kwa mapamwamba pa zungu amene inu mumaona kuti akulamula. Satana anachita assign Beelzebule ndi amene akuchita control dziko lonse lapansi azamtoki. Ndi chifukwa chake kulibe ufumu ku dziko lapansi lero umene ukuvomereza kupita kwa Mulungu, koma ukuvomereza kuzipereka kwa Satana ndi kumandonyendesa ndondomeko zakapembedzedwe ka Satana, chifukwa ufumuwo sukulamulidwa ndi Mulungu, koma Beelzebule ndi amene akuchita control mafumu amene akutilamulira pansi pa nthaka imene inu ndine tapondera. Zikumveka kuti zimene. Amen. Tango kanizani kuti kuyambisa chalichi mfumu osokozedwa ndi Beelzebule ndizamasewera ngati. Kuyamba kupemphera mfumu oyambisidwa ndi Beelzebule ndizamasewera ngati. Now, Beelzebule ali pa control mwatsoka mkazikomo ndi pamene mumapeseka Eliya. Ndiye pamene pagona nkhawa yanga kuti mufumu wa Malawi umene inu mumaona presidenti koma kumwamba kwakule kuli Beelzebule. Mudziko limenelo lakuti Beelzebule ali pa control mwana wina wotchedwa Eliya ndikunena inu ndine tabelira mboma lite. Amen. Tipembeza bwanji wanthu ali pa chibalaliko chifukwa Eliya wapezeka mboma lolamulidwa ndi Beelzebule. Apemphera bwanji wanthu chifukwa Eliya alikupezeka malo mmene makona onse 4 a ulamuliro ali m'manja mwa Beelzebule. Iye ndi amene akuchita control chakudya pa Malawi ndi Beelzebule. Kodi zikumveka zimene?
chiyenda chakudya mmene akufunira nda Beelzebuli. Lero chaka chino ndagawira chimanga kumpoto wanthu ali chimanga kwamana apakati. Lero apakati akolole ndapasa akumwera ndi chimanga apakati alibe chimanga. Chakudya cha dziko lapansi ngati mukuona kuti ndondomeko zakudya zikuvuta si chifukwa cha president akulamulayo ayi, koma pamwamba pa ulamuliro uja msamaone chipani pali Beelzebuli. Ndamene akupanga cha control. Mwasoka Eliya ali mboma limene ndikusaka Eliya pano amene wasunguliridwa ndi ulamuliro wa dziko lapansi aime bwanji Eliya chifukwa akapanda kuchitanga bwino Eliya ulendowu ukuthera padwangu sikupita kumwamba. Amen. Kwezi umveka nabo? Yes. Akapanda kusamala Eliya apemphera mchalichi, apereka kuchalichi, apanga zonse kuchalichi, koma ulendowu ukathera pa 6 feet deep ndipo zikathera azimayi ikanima uwa. Yes. Ulendo wathera pati? Amen. Ndani amene apange survive mboma la Malawi kuno kudwangwa chifukwa pamwamba ine ndikuchokera kwa Lucifer ndikuwuzeni musamango iona dwangwa ndikumaona MP ndikumaona kansala ndikumaona boma la Nkhotakota ndikumaona Malawi ndikumaona chigawo cha pakati ndikumaona ma president ndio yanadila DC. No, pamwamba pamene acha pali Beelzebuli ali pa control. Akufuna pamene lipenga litsalire dwangwa ingatele kukahela lipenga likamatsalira mabanja osalakwa ang'ono okhala kudwangwa akatele kukahela. Ndabwera ndikutenga Mulungu masulo ndani angalimbe mtima ndikunena kuti ine ndikalade Eliya pa point yakuti dziko likuoneka kuti latanzini ndani masulo zinalizochitisa mantha makilisha zinyama ndikuzichulasi ana Mulungu musandiwonena ngoyima pano zizochitisa mantha maonekedwawo ndisaluntha maonekedwawo ndisanseru machitidwawo kwakuti ndi umunthu sungazipambane zimenezi ndi munthu sangakhalepo ayi. Ndikutengereni Eliya tiyembale wanga verse number 3. Ndipo iye ataona chimenechi ananyamuka nathawa kupulumutsa moyo nafika ku Beeriseba. Ataona chimenechi chiti chimenele chiwonichi paulana bwera pamene papaingi mkazi mwachibadwa ndiwofoka sangaponyerane zibagera Jezebeli ndi Eliya. Jezebeli kupambana kodi kumveka anathawa mwachibadwa mamuna ndiwo mkanisa ko bwino kusiyana ndinda mkazi. Komanso tumene uthenga umenewu umabwera chinthu chimene inu simuchidziwa ndi anyamata ntchito a Eliya ngati munthu kuthupi anali pompo nawo anali ndi mapanga nawo anali ndi zida nawo anali ndi mphamvu. Kodi zimvekeza koma chitamveka ichi tawerenga mu verse number 3. Verse number 3. Ndipo iye ataona chimenechi ananyamuka nathawa kupulumutsa moyo. Sotamverani ndizovuta kwambiri tsiku ili pakadakhala kuti panalibe diso la Eliya muboma losokozedwa ndi Ahabu pamwamba pali Jezebeli. Akadakhala kuti panalibe diso lopyola maonekedwe a umunthu Eliya akadafera poyera. Ndiye nkhawa yanga imene yakuti opembeza ochuluka chifukwa iwowo angokhala abusa koma alibe maso oona ichi akufera pa khonde as I'm talking kuli mitembo ya wanthu opemphera
kuma nyumba asimayo yenda kuli mitembo yanthu opemphera kumalo omwera mowa kuli mitembo yanthu opemphera kumene kuli ufiti chifukwa iwowa alibe maso ona ichi. Eliya poona cha ichi anata anatawa. ndikudziwa kuti ichi ndi chimene mipingo yambiri sikuchiona. Amen. Ndi chimene opembeza mbiri sakuchita sakuchiona. Ichichi chabisala mu ndondomeko za mayendesedwe amaboma a dziko lapansi. Mmene sadachione ichi hakunena kuti palibe kanthu amene wandi malamulo aboma. Yes. Amen. Amen. Sadachita sadachione ichi. Amen mpingo. Amen. Pamene miliri kubwera koma yachinyengo yongofuna kuyika zidindo pa mphumi pa ana Mulungu, yongofuna kuchimwisa ana Mulungu, mboma loyendesedwa ndi Ahabu pamwamba pali Beelzebule. Ambiri awopembezawo ichi sakuchita. Amen. Anyamata amene alandi Eliya sadachione ichi chimene adaona ndi kuthawa. Amen. Kodi kumveka zimenezi? Amen mpingo. Amen. Kodi inuyo mukuchiona ichi? Amen. Mukuchiona? Mukuchiona ichi? Chakuti WHO yatenga mankhwala onse a mitundu yonse a dziko lapansi. Kodi kumveka zimenezi? Ndikwayika malo amodzi dzulo ndikubwerezanso mawu amene ananena 1964. Amen. Zikumveka zimenezo? Anayimikaso njoka pakati pawo ndikuveka njoka imene ndi mawu akulu akuti vatama Satana ndiye mchiritsi. Ndinali pafupi kulira pamene amayika matumba amankhwala a mitundu imene tikumwa dziko lonse lapansi mpaka padwangwa pano mapilisi tulandira waja amadzodza kachiwiri dzulo nkunena mawu akuti vatama, kutanthauza kuti Satana ndi mchiritsi. Kodi zikumveka zimene? Eliya anachiona chinthu. Anachiona chinthu chakuti anthu opambeza sakuona mmene maboma awo olamulira awo akutukulira utumiki wa Satana ku dziko lapansi. Ndi mpingo wa Mulungu wokha odala otembenuka mtima akuopa Mulungu amene mzimu wa Mulungu akhoza kukhala mwa iwo naona ichi asadachite nawo. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. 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 Inu mukadachiona ichi simukadapita nawo pa msonkhano wa DPP, pa msonkhano wa MCP, pa msonkhano wa chipani. Munapita chifukwa simunachiona ichi. Amen. Kodi zikumveka na Mulungu? Yes. Amen. Amen. Ambiri tikunena pano chosowa chawo si Baibulo, chosowa chawo si ulaliki, chosowa chawo si chalichi, koma chosowa chawo ndi diso limene linali mwa Eliya la mzimu wa Mulungu limene likanamaunika mtendere wa dziko ukamabwera musauyese ndi thupi ili koma ndi diso la uzimu mudzaona mkati mwa mtenderemo muli ichi. Amen. Amen. Koma ngati mulibe diso la uzimu mitendere yongobwera kuchokera ku mphepo Sinai imene Beelzebule amene adasiyiridwa ulamuliro ku dziko lapansi kuti akasandulize dziko lapansi ndi kulamulira mafumu, inuyo simuona. Chifukwa mukusowa cha mukusowa ichi. Amen. Verse number 4. Verse number 4. Koma iye mwini analowa mchipululu ulendo wa tsiku limodzi nakhala pansi pa tsinde pa mtengo wa tsanya napempha kuti afe, nati, kwafikira chosani tsopano moyo wanga Yehova, popeza sindili wokoma
woposa makolo anga. Verse number 5. Amen. Pali kapiriodi ana mulungu kamene Lucifer siku limene tinali pa msonkhano umene amampasa ntchito yachiwiri Belzebule ndiyo kachosa mtendere ku dziko lapansi. Kodi sikumveka zimene? Ndiye anali kupita kukapanga testing kukayesa kuchosa mtendere. Mwatsoka anayambira pa Eliya kukanchosa mtendere. Anathawa Eliya ulendo wa siku limodzi. Mainga bambo, pamene mtendere wanu ukuchoka ku dziko lapansi, sukuchoka mtenderewo chifukwa cha mayi, chifukwa cha bambo, chifukwa cha ana ayi, koma Lucifer pansi pa ulamuliro wa Belzebule ntchito yake yachiwiri imene inadadiuza tsiku la mkumano ndi zinyama zopsasi ndi kuchosa mtendere ku anthu. Zili ndambiri masana wanu amene ali ndi chakudya, ali ndi chovala, ali ndi pogona, ali ndi zoyendera, koma alibe mtendere. Kwakuti ntati ndinene kuti takwezani dzanja pafupi msonkhano onse ulibe mtendere. Dziko lapansi ladzaza ndi mantha. Dziko lapansi ladzaza ndi mantha. Anatiyendera pa Malawi kusachosa mtendere. Kodi sikumveka zimenezo? Amen mpingo. Amen. Amen. Kusachosa mtendere. Mmene timadusa mtauni ya Lilongwe lero, ine ndayaya ndi mwana wanga timayenda mtauni ya Lilongwe, tikutuluka kubwera kuno kudwapa, timaona amwenye okhala ndi chuma chambiri atakhala mmakonde sindikuonjezera, anyamula timipando ta plastiki akhala pa konde la shopu alikuma mashopu ndi osatsekula. Ndila ndimanta chifukwa ndinamwona kalili mwenye Olimera, mwini wake wa kampani ya mafuta ya kukoma alikuma. Ndiye kunyumba kwake nataniko napitako kwa kazini kulisiri mtu chitamu makumba noka chopanga chilikuti kuti mukasowa mtendere msitanipo wachisiya wakakala pakonde paokala yache mtauni ya Lilongwe alikuma. Makumbukira kuti kuli Belzebule ntchito yake ndi kuchosa mtendere. Amen. Ntchito yake ndi kuchosa mtendere. Ntchito yake ndi kuchosa mtendere. Ndinamva chisoni tulienda mtauni ya Lilongwe ni mwana wanga mafuta akisowa takutikani moja ile pasogolo pambuyo palika polisi MPC. Belzebule akuchosa mtendere mpaka na polisi. The entire police company ya Malawi ikusowa mtendere kukafola nao kutaka pesa mafuta akulipa na ndine sunda afuna atire alibe mtendere ndakala polisi. Ntchito yake nikuchosa mtendere kudziko lapansi. Mwana wanga mafuta ajata takaelewera tinabiyeza pasija pela pake tafola pa filling station ndikuona kalima tusikulu kusokolo sopumaji ni mwana wanga tete pita naye kumeneko tikamviseni mwina pale mlayi wakuti tikosa kupesa nawo ukafika kumeneko ina ndi mwana wanga nebwera naye pompano tikuona kuti kalima tosemene sili kusokoloku zitatu mkatima muli asilikali afuna kutiraja Mafuta. Wani Belzebule ntchito yake ndi kuchosa Mtendere. muziko lichamukuti mtendere. Belzebule wachosa mtendere, asilikali asiya ufuti kupala chini ulendo waya wapandanga kale bomba
akakafula pansela wa mafuta wachosa mtendere ino nikuti kapena muli bomba mkali moto mwalibe kapena muli futi mwene mwalibe wambera ndi uniformu peresa mpule ama kwanisa kuchosa cha mtendere kusikola iya anagwera kusikola pansi kusachosa cha kusachosa mtendere kulisi mfeka nangu mtendere ndi chintu chimene chasowa chikolosera cha labasi kulisi mfeka simisi amen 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 nganamu mtendere wata wasowa kuchikula pasi kama ndionesa kamera ndio kamera inapita mpaka na ku White House kukationesa president wakuja wa Amerika zituzi katatu kumpesa kuti wakala pasi akafuna kulankhula wayimirira sanamalize statement wataniso alibe mtendere kenako ndaona kahandika chifupa a Trump mtendere cha imesinna dabwe Lucifer pa mkumano anati peresa bule ukachoseja ukachosenta kulisi kumveka namu kone mukuona mtendere wanu ulikuta namu ulipo lero ziko la pansi mtendere watu ulibe wasuwa inu mkagenisa kuti mukakula njinga ya moto ndipo nyene zindu ziyambe kuimba zuyenda kulisi kumveka ziyo zuyenda ife ndinakula yatu ndayayi timakala kukamanda kumapira kamwetu ndayatu kuti ayi fesaka chino tikakulisa nyemba simuzi tikuleja njinga isi titandisa mutani hapa nditango kula njinga imini kungo tasadaka zitatu tunayamba kuyamaliza koma njinga hii mkuiona kuchitandisa anakalangalisa namfe aya komatata ndinandikira pite kwanja anabweraso chisakasa mwenga mani mukuona kuti njinga hii kuchitandisa koma ine zinthu zakezo bora ndalama imene chatikanangosunga bora tikanangota akugaliza kuti akanasunga 2 miliyoni 3 miliyoni yakulira njinga akanakhala ndija zateka chaka chino zasunga ndio manje sikuna kule ya tatani metakulisa njinga tatani tasunga koma tifusi tili weka ndili mtu wana mpaka tili kutu tasa kilo nintendele huu ziko la niacha ngatino pasi pa ntengo pa chigwada ngatipa nintendele huu iyeyo anabwera kuziko la pasi kusacho sacha titi amen kuzuveka namu now ambiri aife ngakapowa kuti mtendele uja watita kumwamba pulani ya Lucifala pamozi ndaendelo akugwawa adaiwona ndiye adadziwa kuti ndimpitise Yesu kudziko lapasi ndiye kayo amene akweza kukatola mtendere umene watayika ndikugwesera somanda Amen. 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 Kulikumveka simulizi? Yes. Ndakwera ndi Yesu ba. Amen. Amene akweza kumwesera so mtendere wanu. Mudali mbeta mudalira nitakwatiwa koma suna kukhalira nitendere. Yes. Mukati mutapeza nkazi koma suna kukhalira nitendere. Kulikumveka simulizi? Koma ambiri aife tasongana pano tidali mamembala a Seventh Day Adventist tinathawa kuti tikabwera pano tipeza cha pali mtendere mamiti ndito kusembana mwapeza mtendere mwaupeza anamu ndi Yesu yeka amene amabwesera cha amabwesera cha mwamumva iliya pano werenga mikawiri bali waka verse mwalekesera Verse number 4. Koma iye mwini analowa mchipululu ulendo wa tsiku limodzi nakhala pansi pasinde pa mtengo wasanya napempha kuti afe nati kwafikira
Yosani. Ne Bible kuti mtendere utamusowa Eliya anapita kukakhala pa mtengo wasanya nanena kuti ndife chosanija Moyo wanga. ndichimene ndabwerera kuno kudwangwa kunjaku kukubwera mayesero kunjaku kukubwera zopinja zosagwirizana ndi msinkhu wanu azilongo ngati mwalagira Yesu kuli mavuto amene akudza ndi kulimbisani mtima madzulo ano ngati simupita kwa Yesu Khristu ngati mbuye ndi mtetezi nditu mupempha kuzimanga mupempha imfa koma mwachabe chifukwa zinthu zochititsa mantha zoposa zimene Eliya anaziona zikubwera pa Malawi sizikufuna wina sizikubwerera Ahabu sizikubwerera Jezebelo koma zikubwerera Eliya amene ali ndi ubwenzi ndi Mulungu posachedwa khomo la mayesero litseguka amene akukhulupirira Mulungu mumve mpingo khomo la zopinga likutseguka posachedwa uyo anali Eliya bwenzi la Mulungu anali Eliya bwenzi la Mulungu samafuna mizere kuti kupemphesa mumapindula mtendere wa dziko lapansi mukangoyamba kupemphera mwapalamula moto amen mukangoyamba kupemphera mwampalamula Jezebeli ayenera kukuthamangisani kodi tumveka zimene chikhristu chanji chosathamangisidwa chikhristu chanji chosagwesedwa kumkayi chikhristu chanji chosaupsezedwako mmene munatembenukira mtima basi mukungoyenda basi chikhristu chimene simunayambe kupemphera ameni pia payenera pasifika nthawi yochititsa cha kodi tumveka zimene yomakhala ndikayisina soti ndimakhala kumsimba mwina kumsimba ndikufuna kuthawa malingana ndi mmene situation cha nankhristu waikizidwa kukulondedwa inuyo ndinu Eliya mboma la Ahabu mfumu yaikulu yoposa Ahabu ndi Beelzebuli ndamene akulamulira dziko lapansi kodi kumveka zimene mukayamba business kuti business yanu ikhale pa ubwenzi ndi Mulungu business yanu ikhale pa ubwenzi ndi dziko lapansi kuti iyambe kuyenda bwino payenera kuti Beelzebuli asalimire amen kodi kumveka zimene amakupemphani bwerani saini kutere kuinuya mbirinu takumana pano ine ndikuchokera kwa Satana koma mukupita mukasayinise mabizinesi yako kwenda kuti zinthu ziyambe kuta ndunama ine zigegezenizenisi akupita akasayinise kwenda ati zinthu ziyambe kuta nditi zinentindi sono ine ndimanena kuti nonse amene mukufuna kuchoka kwa Mulungu musapite ine ndikuchokera kuti ndalamaso anandipasa zabwino ziliko koma ulibe mtendere wa chiyembekezo tsiku likadzakwana losamuka mdziko lapansi umayenda wamantha ndalama imene mukuifuna kuilondola ili ndi malire amakodiri anapanga expire mudakali ndi mamiliyoni nyumba chifukwa ndalamayo si ndalama popasa thansilano ndalamayo si ndalama popanda mpumulo popanda oxygen imene mumapuma mukadzayamba kubanika ndalama sifunikanso mukadzayamba kubanika chuma sichifunikanso mukadzayamba kubanika palibe dziko limene limakoma mukadzayamba kubanika palibe abwenzi palibe kwa mayi kumene mumafuna mutathawira mtima wanu umalunjika kwawo pakuti moyo uli ndi kwawo kusiriza destination ya chilichonse chili mdziko lapansi
ndi pamene tikafika pachimake akadzaitanisa mioyo imeneyi Mulungu, akadzakuyitanani kuti muchoke panokha kudzera mukudwala, kudzera mungozi, palipata wosirisa wakupuma kuomalisa, ndi pamene mumakasindikira kuti ndalama inalibe ntchito. Amen. Amen. Mumasindikira kuti ndalama inalibe ntchito. Pali china chake choposa ndalama, ndiye kukhalanso ndi moyo. Ndi kumene nabwera kusakulalikira. Chifukwa Yesu Khristu anabwera kusalalikira kukhalanso ndi moyo. Ukatha moyo uti chikatachisangalalo chiti chimenechi kukhalanso ndi moyo. Ndiye chofunikira. Ndi chifukwa chake inu nonse amene mwasonkhana pano, tasiyeni pamene mulipo. Mutakakhala ngati kuti ndinu Eliya, zikanatha bwa. Amen. Amen. Zikanatha mota. Taiona ni ntchito imene Ahabu anagwira tsiku lina. Amen mpingo. Amen. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Yonsa pakuti ana anafikira kubadwa koma palibe mphamvu Sono ya ngati kubala. silingafike tsiku la kuzuzula pakati pa mpingo wa Mulungu, silingafike tsiku la kuzuzula pakati pa chipembedzo kapena pa ulendo umene Mkhristu akuyenda pansi pano, osakumanako ndi nthawi ya chizunzulo, osakumanako ndi tsiku la kuzuzulidwa. Iwe mchitidwe wako lero madzulo uziona gahena chifukwa sunaenda uzuzulidwa. Amen. Kodi zikumvekana? Yes. Ndi mchitidwe okha wochoka kumwamba umene umamthandiza munthu kuti akakhale otembenuka mtima, ndi pamene chizunzulo chikufika kwa iwe. Uchimo mukuchitawu cholinga cha msonkhano uno pano padwangwa ndi chizunzulo chipite kumoyo wako. Amen. Amen. Chifukwa tamuona Eliya akuthawa pamaso pa Ahabu, akuthawa pamaso pa Jezebeli. Amen. Amen. Na atawira kuti atafika kuti Zatina ya Bible kuti anakalira mtengo wacha wasanya. Nanena kuti imfa impita indipesa. Tamvera, uyu ndi Hezekiya akubwera kusazuzula ma decision amene anthu timapanga. Musaziweruze nokha chifukwa cha zopinda zimene zikupezani, pakuti kunja kuno tayandikira nthawi ya masautso akulu osati mukuzuzulidwa lerowa, osati timene mukukumana nazo lerosi. Choncho mukayambiratu lero kuzipeza olakwa osafuna kubwera kwa Mulungu, ndi kuzipezera kuweruza kwa inu nokha ndi gahena. Yes. Ndabwera ndi Mulungu amene mukazipeza ofoka mubwere wanda kwa iye. Amen. Yes. Kodi zikumveka simene? Yes. Amen mpingo. Amen. Amen anamu. Amen. Takali pamene ndifuna nimaliza pa ndangelo akuku amenewa analinga tangati 4. Amen. Amen. Urundi kufotokosayi ndipo kufotokosa. Amen. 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 Ntchito yake ndikulamulira mafumu komanso kuchosaja mtendere. Kodi tili limodzi ne? Amen. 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 Ndikuchosaja mtendere. Ndiye timati nene kuti ndikophweka kupeza president mdziko, koma ndichofuta kwambiri kupeza mtendere. Yes. Amen. Amen. Zikumveka kodi? Amen. Ndiko zakuyitanisa referendum lero kumalaiko ndikuvota lero, mawa ikamafika nthawi ngati yomwe ino president itachita sita atakhala wina, koma simukhala kuti mwapeza cha mtendere. Kodi zikumveka zimene? Yes. Amen mpingo. Amen. Ndikalera sita ulamuliro tawapeza mtendere, nangalida ali kale tisada sita ulamuliro uja tidakupeza mtendere, nanga tidakhala mu ufumu uja
tila kupesa mtendere nanga umufumu wa sakasate Mtendere banalibe. tila kupesa mtendere nanga mboma la samunda Banalibe. tila kupesa mtendere kwa hizo uveka zini kuna alibeja mtendere mpaka pamene muntu amabwera kwenda kwa Yesu ndi pamene amapesa cha mtendere kwa hizo uveka zini ndipo pheka kupesa mamuna kapena nkazi omangana ibanji koma ndipo mfuta kwambiri kupesa mtendere kwa hizo uveka zini amen anthu twakwatirana kunjaku inu mukunena maukwataka ayi malio afe kulituma anthu twakwatirana kunjaku mamuna ndi mkazi kuta kukwatirana chaka chino cha 46 chikwati cha nthenga zake chikwati paka ubwere kwachane chikwati koma usapesa cha mtendere kuti kumvera zini amen acha anapita ku honeymoon kukwatizana sana akunyingilika leo apeza mamuna koma sana pesa cha kwani mulipo amene muna pesa mamuna koma si muna pesa mtendere pasuka leo ndambi itaona nisimanta ampigo ndambi ana pesa cha mamuna koma sana pesa cha mtendere mbali iniyo mukamaona ndio anakwatirana anaitwa ibusi koma sana pesa cha kwa hiyo uveka sini amen mtendere sana uta sana pesa mutaita nachikulira yena hapa mwafuse akuse nikuti swawona brother imetaka chino nini mbanda nitafifite koma mtendere sina uta sina upesi akalambirana koma kukalira kusabuye pakati pa usiku kukala kwake kuchiwacha kama da kupilana jimgeka vile akala kuti angoswe makoro anachitukira kuti mamuna umampesa mkazi ama mpesa mtu koma sama pesa cha ila chiwacha kama da mukapilire tu banja ndikuta kuvomereza kuti kulibe mtendere ayi olana yo amasiwa kuti kulibe cha so pamene pali kupirira pali mtendere munina mizene kuti kupirira mtendere kwa hiyo kumveka zini mwamuona Beelzebule zikuveka na inuyo kuti mutsika kuti muli masiku wasiriza mumvesere simene ndikunene sangelo uyuyu ochelo cha Beelzebule amen ndasiya katundu tu ochelo lifika kuli nguveka zimene uyu ndi nda uyu ndi Beelzebule amen mmene boma la United Nations limasonkhanitsa maiko onse a dziko lapansi 146 waika mbasket imodzi kuli nguveka zimene Beelzebule anabwera kusanyamula cha basket imene atanyamula maiko onse ali muti alimene amaika mtendere ndikuchosa moso cha mtendere kuli nguveka zimene amen ndiye maiko aja amakambirana amakwera ndege kumakhala mamiti kukambirana cholinga chaka kuti akwezerese cha koma umapeseka mtendere suta supeseka kuli nguveka zimene iniyo kumalali kuno munatawapo ngono koma muli pa mtendere iye mziyankhatwa magulu musamabisi muli pa mtendere dziko lapansi ana mulungu olo mutalikakamira bwanji simusapesa maufumu ndi Yesu yekha amene ndakuvenepo ineyo ndine chisanso chake chokusimikizirani kuti ngakale kumpembeza satana tinkampembezapo kumene koko tidapesa kuti kulibe socha mtendere kuli zimveka zini amen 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 tina pesa kuti kumene kosa kulibe cha mtendere kulibe mtendere sono inu madroa mwina mungayambe kufusa moyo wanu kuti ndimasowa mtendere kwambiri ndimasowa cha mtendere kwambiri chikonde chosowa cha dziko lapansi mumasowa cha mtendere amen mukusowa cha mtendere
mwasamuka kupita dera lina mwaopesa mtendere, mwatawira kupita kwina mwaopesa mtendere. Ife tutidatuka ntauni anatwaitu kukakala kuja taupesa mtendere. Ahawa kulitendere kuja mai muhone kulitendere kuja tausaka mtendere koma sukuta sikupezeka. Ndi chintu chimene muntu azachifunafuna kudziko lapansi koma sasa chita chimapezeka ndinani yekha? Yesu yekha. Amen. Mukayamba kukhulupirira Mulungu madzulo ano musaona mzimu wa Mulungu akutsika manda mwanu na akakupasani cha mtendere umene akakupasaniwo ukakhala pa ndalama. Ndi ndalama resistant supedeseka chifukwa cha kuchuluka kwacha mtendere wochoka kwa Mulungu. Amen. Mukakweredwa matenda iweyo mtenderemu umachita bounce mmacha matenda umanchanja mtendere wa Mulungu. Mpaka siku la imfa umanchanja mtendere wa Mulungu ngekale pamasoba cha pamasoba imfa. Kwa hiyo mveka sini sikuveka mukaona alipabeti siku yosiriza akuchoka akumwetira. Kwa hiyo mveka sini akweza zanja kumwamba akusekerera akamakwesa kasanjaka ngope ili mwetu atuma kwa siriza basi apita plaza kaikeni kumanda apita ngope ita. Kwa hiyo mveka sini akaiwana nakala ifa ikubwela amakala mbisha ndani ndikukuita nyeni kwa mena takupasani mtendere to the last mile ya moyo wangu ndiyo sinika. Amen pia. Amen yo mukakumana ndima Yesero amena kubwelawa pakuti ndi Eliya pali ulendo wa siku limodzi umene mukufunika kuti muyende pasachedwa jane ya ulendo umodzi kubwera anthu amanyumbawo nanga tadalandira Yesu athawa kupita kosadziwika. Anthu achuma chawo atsika mmagalimoto kuyamba kuyenda wapasi ngati alimokhulupirira posachedwa tikuyang'anisana ndi ulendo wa siku ya siku limodzi tukola pansi misenjechenera siku limodzi sabulimo sisaonongeka siku limodzi banja lisanuka mphuno kulithawa akukusaka siku ya siku limodzi. Ndikukuyitanirani kwa amene asakupasani mtendere ngakhale pamene musakafika kutendere. Amen. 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 Mukawerenga buku la Mafumu ndikusanikani uchitise chito chapter number 1 aichikalile pasi pacha pamtengo anali ndani uchi Eliya tabalisanikali chapter number 1 Mafumu Musienda zile pa chapter number 1 tawerenga ni verse number 5-6 kuja tunalelezera kucha chapter number 19. Chapter 19 muyambe verse number 6 kupita kusogolo. Werenga 1 Mafumu chapter 19 verse number 6. Ndipo anachewuka naona kumutu kunalika kankate kocha pamakala ndi mkate wa madzi. Sono anadya namwa nagonanso pansi. Verse number 7. Tamverani mawu ochititsa mantha ochoka kwa Jezebeli anasowetsa mtendere munthu wa Mulungu nathawa kukafika pa mtengo anakhala pansi desperate alibe kolowa alibe kopita. Ndikudziwa mdziko limeneli pali nyengo ina yake mbanja mwanu
ya matenda, mbanja mwanu ya umpawi, mbanja mwanu ya mkangano, mbanja mwanu ya umbeta, mbanja mwanu ya mkangano wapa mutipanu kapena kuchali chipanu kapena ndaneba. Ndipo mwatawa mulipena pake panoka pakuti mukayangana neba sakukula ngulisani, mukayangana mamuna na kuya kalekale, mukayangana yaya na kumulwa kalekale, mulipanoka. Tamvera ni Bible kuti pa verse number 6-7 Elia anacheuka naona kankate ngawera ndiye mchikulu amena akosa kupeleka chakudya pa point ya kuti masowa kopita kodi alipo amene masowa kuthandisani pali mkate. Amen. Umene unagwa kuchokera kumwamba kusapeleka mayanko kwa anthu a desperate amene tilibe kopita. Kodi lwangwa mukusolera mtendere pali kankate pafupi kamene mukosa kukayang'ana. Mutapanga business pa ulendo wa tsiku limodzi mwatopa. Mutakhala mbanja zaka osapesa ufulu. Mutakhala pa ntchito osafunulidwa sabwino. Mutayesa maubale sisidateke. Munangongola sisidateke. Mwafika pakuti kamoyo kani kakuona chingwe. Musasipe ngawera ndiye palika nkate pasandipo tango cheukani pali Yesu amena kosa kukala tangizani. Kodi mulipotelo papa nikifika pakuti mwene nokunduko simu kupesa yako na kumena sera nkata umene umpingani. Kodi kumvera simu. Amen. Hakutitsani kwa ine. Yes. Inu nonse akulema ndikuta ndikutondwa. Kodi matondwa ina matabadwangwa asimali apadwangwa. Elia anaona songwesu. Yes. Elia anaza mafuto ngetumili. Kodi kumvera simu. Mmatinkwatiwe mwawajua chitaka anaona mafuto ngetumilo. Mmatinkwatile mwawajila hule anaona mafuto ngetumilo. Mmatini yambe kanyu akutosai Elia anaona mafuto ngetumilo. Kwa mapapointi ya kujali kakasi ngati mene mwakalila kakasi kuti simu kusiwa chochita maga pamene ngongole safika 6-7 milioni mukusowa ndana kuwerekeni amani ndalama yochuluka choncho kuti mugwese ngongole muzipatu akuthandisa nyumba paula amuna anu mwene mukwasimira kuti chito yaukadi angabwese ngongole mwene zipesa pa desperate point ngatimeneyo masana masulo usiku mamawa masulo ano ndabwera ndi Yesu. Tamvera ni verse number 6-7 hakutibwa Verse yake ndi namba 6. Ndipo anacheuka naona kumutu kunali mkate, kunali kankate kocha pa makala ndi mkate wa mazi. Sono anadya namwa nagona pansi. simukugona. Yes. Simukugona wachisiwa chimene chisakukugonera mtu mwakonda chipembezo mwagonera chipembezo sichikupasa nikalikonse. Amen. Amen. Kodi zimveka? Yes. Mwadalira nkoswe sakupasa nikalikonse. Mwadalira nkolo wanu ngopesa bwino sakupasa nikalikonse. Kodi zimveka zimwe? Koma tamvera ni pano Bible kuti atacheuka anaona ngaja Mkate. ndija Mkate la mazi. sono ndio ndilichichewa pano Bible kuti anaona kankate kwa makota Kocha. Basopo chifukwa mukulimba na ndizinthu zakuti muwechenoka ndi pamene sikulakukira pabili. Amen. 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 Kodi kumveka zimene? Yes. Yesu ali ndi zowochawo chakale ndifuse nini. Amen. Yes. Mmene machowa wa Satana kubwera kwa Mulungu ndakapeza mkate wotanikale
Ocha ocha. Koma inawesenza masi. Ndakapesa mkazi otanikale? Ocha ocha. Ocha. Amen pia. Amen. Sikuveka? Yes. Ndikapindaja. Pena sina lime. Koma nima peseka nini tumbalaja? Ajimani. Ocha ocha. Kwa hiyo mzee Yesu. Amen. Amen pia. Amen. Kwa Yesu. Kulisoti wa konsa cha kale. Kutera kusimile mukulimba na nefu kusoti mwoche noka. Anayesera ansanu kuwacha oka sina ta ekuti shop inaliyo sasa hostel inaliyo sasa kwa mabangesu wasi sosi bruce nata chifugwa amawacha oka teresa teresa ukamawacha ya Weka. amen pi Amen. kwa hiyo mbele tu Yes. na baba ucheni atikuosha oka mzigo la vikubwa ngula ocheda nende nono basi atikuseka pokomo kale anga ngula itiko kwa sikira pokomo mugosha nuka mupeleza Yes. akapita kwa samba atikutana ndo kukatoa phone atikuwerenga mata Na message. na message atakawerenga message basi ukatupone kaneno mwati NRS ndani NRS iwe sisi NRS naona NRS musa mwati simu kumuzi wa NRS akutumila tungudu hata una NRS phone amama mufu na mwoshe loka mufu kwa hiyo mbega simu Amen. pano balitaji oda Ocha ocha. ocho iwe sumu kwa mkasi ndogo tilali alilitaji oda Ocha ocha. kiripe olo mutange polo foko mumuyambe blanchi simupesa roho sakaripusi kwenye oda Ocha ocha. ocho kwa hiyo mbega simu sema bali kana Mungu Yesu matulano akuberesera ni bali chako malota nikale ocho amen kwa hiyo mbega kwa dalipo amene kufuna mkate wocha mwocha noka kwa mamada mwalepela munayesa kupanga business kuwacha noka mkate kwa munalepela mpaka business yo munateresa mulipogo unaenda kwa ndiyo sababu akupasa nikalikaza ngoda Ocha ocha. kuchocha amen Amen. amanda mambo kabisa ni manjano kumwamba kwa imani na mzuri ndidaye sira changu kutosha ndeka kinachurura ndaye sira changu kujita ndeka kinayopikira ndaye sira kulima kuchelera siko ni mapanga ndeka ndaye sira kili chose kwa machinada ambuye ndikufuna ndiwane Mulungu wa Eliya ndamfa kuti mumapeleka zoda Ocha ocha. socha amen na Yesu ndikufuna sana zoda amen pia Amen. Ninaenda bila kubala mucha tupilini ndikufuta ndayesera kuwacha ndeka kulime sama pala du mpaka alavinda limusa koma sindi kuda ndikufuna tupilota nikale nochocha ili ndayesera kuliba isaka temera majati soni kuno ndikuno isakunya mapini sisina zoika nkopa sina zopanda ndayesera zonsezo sisina tandise ndikufuna imambuye ndipasa tupilota nochocha amen kuzombeka munaona matupi ochocha ndisaisa lemeleza amaimba kwa yacho munaona matupi ochocha Amen. munaona ndisaisa ndisaisi yanu ndiwo mkate oda ochocha baso ulendo umino the 120 years mkate oda Ocha. ochocha kodi limosana mu Amen. kodi alipo amena ngalo ambuye kubili mungo dola dola kiko ndiyesera kuosha deka ndesera kuika tilipi ndesera kumwesa panado ndesera kichwa ikisi kina tandise ndikufuna ambuye mdipasa tupilota Ocha ocha. rochocha alipo kuti amen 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 amainga bambo pamene msimu wa Mulungu akuyendayenda pakati pathu kusanjuliza matupi athu ulemerero wake kusinta nyengo zathu ulemerero wake
mundilole kuti pomwepo msavutike kubwera kutsogolo koma mungoyimirira pamene muli. Mmene mali chakwera kumwamba ndikumuona Eliya pakati pa mtengo. Ambuye Mulungu, anthu awo amene akwesa dzanja lawo kumwamba ndi othawa kuthawa Jezebelo pa ulendo wa tsiku limodzi. Anayesera sisidathandize, achita zimene akadatha sisidachitike bwino. Bizinesi yomwe ija imene ankapanga nkumayenda lero akayesera sikuchita. Takuonani ni Yesu mkate wocha muli kubweseresa lero madzulo ano zochoka sana anu. Pali mzimayi pano amene thupi lake latunduzika, wayesera kusamba mwezi uno ndi wa nambala 9 alipompa lakwera dzanja lake ilo. Ambuye mumpase thupi lochocha, musinthe thupi limeneli. Pamenepa pali mzibambo wayesera ukafiri wa uzibambo wache kuacha yeka mkate wa ulendo wa nthawi ya pansi pano. Sisi kuteka, akungoduka, akungolusa, akungopyerera pambuyo pali mkate uja munapasa Eliya mchikulu. Ndikukuitanani Ambuye muyambe kupereka matupi ngati mkate ocha pakati pawo. Mungezerese mabizinesi opotoka ngati mkate ocha pakati pawo. Yehova ndinu Mulungu amene munasintha nyengo saine. Even though kuliperese bule namuona, even though kulifatanya che, no matter what it is, koma inu ndinu Mulungu. Palibe amene angarese ndikutsiwa Ambuye akutawatawa mtima sakupesa chifukwa cha ngongole, akulepera kwa kagongola kwina kangongola kuti ndani atambwerekera milioni mayi uyu, ndani atambwereke 5,000 mayi uyu. Wasowa mtendere sinagoma pakudya pakudada uchayeka za pyerera. Ndikukuitanani ni Yesu mfumu ya mafumu, mumpase mkate ocha pachifike chofufwa. Ndicho kusintha kukhala ngongole, kukhala ongongusa. Pamene mumusinthire nyengo zache tasintha ni nyengo sabambo awo. Mtima ukutamanga abwerera kukulira pano ali pamankwala apipi akuochoka, ali pamankwala asima akuochoka, ali pamankwala yarafii akuochoka. Somani masana wanu usiku Ambuye tauleni matupi hakubila kupyerera. Mulikuti Mungu wa Eliya sikani mupeleka matupi ochocha mtima wa Yesu Kristo mukasikike kwa mawanu achitike. Pamene mutose uyu hapa kumika pena chifukwa inu ndili Mungu wa Eliya. Indakale sina yambanishi wa mcheso koma sina katela kumtendere aliyekayeka. Nina Ambuye mumafuna wawa yambeka yasola ntendere akale kwaoka kuti mala nkuye akadapanda kukala ni mafuto alinawerewa sakadaliona tsanja limene mukutisaliro kutela kumafuto acha anakopa moyo wawo awapesa manjawa kuti Mulungu muchite chonsiso cha Eliya chitani sina Yesu Kristo. Tambe iwe Satani ndikutama ngisasi wante sose samitundu kutokera kungolia sinai satsiko simini wakala vyenda inda mbako umomantawa no more musina wa Yesu. Ndikukusamisila kutali wabalalika ubongo siwanda choka au mpawe choka siwanda ndi mafuto amitundu yosiyana amenesindinga chule pano koma manja kwezawa sada kwese kwa toimu akwesa kwa inu mfumu ya mafumu. Mwili wake wachirengedo chose mwili wake wa Eliya munapeleka mkate popanda kusonka moto koma ocha Eliya atasheruka
sadaone moto, sadaone frying pan, sadaone mbaula, sadaone poto, sadaone machesi, kwa mada si pesa teka kala. Tikabwera kwa inu, musatipasa simene inu masikulila nchito, wakati simene ine mesi sunsikia. Mumapeleka simene inu nafuna, kutime sindipesi. Kufuna kwanu, kuchitika. Kufuna kwanu, kuchitika. Alandile. Kulikonse kumene mawa kumveka. Mwalandile. Mwaitanile kufumu wanu. Atsekwe. Mutakulu kila mpulupulu sawa. Kushinwa kwao. Ufitu wao. Kuba kwao. Mabota ao. Mahudani ao. Marekano ao. Makawanu ao. Mwachosele masura. Mwilenda mitima ya sopano. Masura. Kwa manja wao. Mabanja sopano. Kwa manja wao. Mabusiness sopano. Kwa manja wao. Maubara sopano. Kwa wao. Mpaka siku la maombi mukakale nao. Amen. Tatukoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizira nachibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe.